Nijang Karbiang long arlokedo Rongkhang Cooperative Lamb Society along Ningkan Isek Amai Mati EGM ke padu ponji aphan kedamtang prenipai ingkora pli ani Rongkhang Cooperative Lamb Society asahem along lamb salong klembang atumpen EGM aparman kachingwai padu pon kedamtang prenipai ingkora pli ani labangso Rongkhang Cooperative Lamb Society along EGM aparman kachingwai pon amai along lamb sa chairman Mongol Be Babu Rongphar chunbang Dilip teron atumpen kedanglok Bangso lem salong arpu ke doa tum anpen cetong ponsi EGM aparman kachingwai RD pado ponsi phaikunia chekloang bongsi ningkan isek amai padopon pupusi chepathik ponlo Rongkhang Cooperative Lamb Society along non EGM ke padoponji aphan pherangkia tu mathingno along Lamb chairman Mongol Be pen ke than ponki pini son thoma puthaksi kachingwai padoponlo Bangso bong pen jesemet pet ke Rongkhang Cooperative Lamb Society along ningkan isek amai aphansi kachingwai along RDP ponsi Bangso amai aphan kachisi kajedang ponji aphansi nilitum chethan chimum padopon lo pusi chairman Mongol Be pen pherangkia thengno lamthi jaipon Karena son ningkan isek amai mate annual general meeting bangso aku taksi ini nilitum chingwai chingsai pon lo masih Kepian ni sila bangso amai kepada si kicau malah sebut hasil ini itu semepet abian polisi cuma jadi saya Cisik ateng pulatang te November ciklo kijut malam mata ciki malam masan si kepada ponyi pansi cisik sedang pon lah nasi apa ciptaan kawin arni bang pinil tum hot helah Ini cingwai long pipi putak dengan itu mereka cingki kita san jesemet adi gitu pon lah. Ini cingwai ini letum jesemet pet son thoma lam cingwai pon isi bangke nabar pen lem sepan lun kipido la so putak cingwai pon lah la pen ini bangke la annual meeting apan lah la pen ke thoma bangke la ke claim ke dam ke misalnya pan hai si cingwai cingsai pon Dongkam mukam pen wiki be karbing long live